Naya po na naman. Naya po na Liam. Careful, Liam, girl. Akura. Iungitan ka ni ate, Yam. Magsabaw Liam. Ay, paglay down na. Mag-eat. Nay! Sit down. May. Kapoy mo gikan sa beach. Uto ha? Di kapoy mo gikan sa beach ni ay. Nag-lay down man ka. Masito water na ko sa table. Sa table ta. Sakit sa table. Wow. Ow! Wow, so up. Wow, so up. Mami, oy! Balik na. Mangitan ka ni ate Yam. Na. Ay, sweet. Ay, careful. Inam siya, Jul. Pain na sa Jul. Mag-wait sa langgod. Naman na, oh. Napa, oh. Thank you. Napod. Si ate napod, Yam. Yam, si ate napod. Okay, thank you. May. Umay, si ate Liam napod. Jul. Wow. Delicious. Delicious. Nami. Nami no. Hindi mo nagulay na. Lamas. Weh. Nami bayan na lamas. Nami lagi na. Ay no, sili na, sili. Sili labuyo na. Alang na. Si daddy man nag-cook. Okay. Ngit na pod si ate na pod. Ako sa. Oy! Siya sa. Ako sa. Sige, ikaw na pod ate. Okay, ate na pod. Sige na, ikaw na dayon. Ikaw na dayon. Karabi. Ako. Sige, ano Oy, pagka. apin lang sa babon. Ha? Apin lang po sa bong. Sabaw pod, sige. Ha? Higmat. Liam na pod. Magkuha pa ko dagan sabaw dito be. Wait sa.